Yang mo tikadi, yang mo. Ai, dadu yang kade. Thani, second thani. Tulung asi, mobile video ya ketlo. Watwi phaimani jarwi nok huk yakarwi rwngnogo tongphaikha Omrit Debbarma. Mandai Bidhan Sabhani bising khopjak Kaising Warai parao tongnai Omrit Debbarma watwi phaima bai lomwi thangkha bini nok. A nok jephuru phano bai thangmano. Haini bagwi nok huk yakarwi tongphaikha Mohonto Chaudhary JB School-o Omrit Debbarma. Kok silchamung tabukbo MLA, MDC kebo phano naiphiyakhu borokno. Kwrwngna bagwi tosilni kokduk number kwrwi wngma bai kebono bo sahorwi manliya. Ogo mai kwrwi tongwi tonglaikha rwngnogo. Naisinglaijak chubachu, mokol loklaijak kebo de phaiwi naiphino hwnwi. Hai. Abo thangnani yak kusel mai tongo ta sungnani. Ang khe bono thangdi hinwi sa ta. Bon pis khe diba. Fridge pharas pura kosogwi kwlai tongo. Thani, second thani. Da sukis neng te. Twi wai rwmani obo saslam maliya, nok rogo twi lombai tamo khaibai bai kheno nok rok sobai kwlang baikha. Mo kunu pala charge mela nini horni simi nokni mani karimang, karimang, karimang. Manwi rokbo tisti khlai baiya kho. Nwng to naikha na motamuti nukha. Aswk jora tan kok samani. Nok rok tere baikha. Nok rok tere baikha, total para rok baikha, kaklai baikha. Nok bising twi hapbai maiting maiting rok ai kosok thangbai khe tei nok rok ni kam kha. Ke abo miya horni simi wa je wa je wa oi flood wngmani ta na. Watwi miya horni simi je wamani sari bangsi wamani pura hopung wakha hwnkhe pura sorok twibo twi par wng thangbai kha khe flood wng thangbai kha ta. Hwnkhe tabuk norok hwnkhe haste haphangno tamo kok kwchana muchung? O chwng haste haphang kok kwchana muchung khe ko chwng jemon nok baijakmani tei nok rok mankha hwnkhe ba tei rang puisa rok mankha hwnkhe chwng norok amtwi khe mankhe chao ta. Norok norokni MLA sabo? Chini MLA khe to tabuk Sopna. Madam Sopna. Sopna na, hwnkhe MDC? MDC hwnkhe chini to Sir Jagadish. Sir Jagadish. Hwnkhe norokni o Borokno bo kisa phai naiphikhe chao hwnwi kwcharo ta ang bo. Sir Jagadish song chini jemne ko MLA rok. Borok phai naiphikha hwnkhe chini school rokno school bontwi para bontwi amtwk naiphikha hwnkhe khub kaham wngjago ta. Norokni o bisi bo bisi o chini hwnjak. Chini Thaiblokphang. Thaiblokphang bisi na? Panchayat bisi ta. Nini mung? Ani khe to Sukumar Nuatia. Ani khe Omrit, ani nokno tamo. Nini khe? Bini khe mone. Ranjan Noatia na? Thik ase, hambai. 7টা থেকে বৃষ্টি হওয়ার পরে ঘরের মধ্যে জল একদম বড় হয়ে ঢুকতেছে রা। জল, ঘরের অবস্থা দেখো কিতা হয়েছে। আমরা পঞ্চায়েতের চেয়ারম্যান আর ইয়ারে জানাইছি, আমার ঘরটা এরকম অবস্থা হয়ে গেছে গা। একটু নেতা পেটারে কয়া সেটা ইনভেস্টিগেশন করাইতো, মানে ইয়ে করাইতো আর কি, ভিজিট করাইতো। এখন পর্যন্ত আয় না। এখন পর্যন্ত আইছে না? আইছে না। ফোন করার পরে এখন পর্যন্ত আইছে না, না? মানে গ্রামের চেয়ারম্যান টেয়ারম্যানরে ফোন করছি। তারারে কওয়ার পরে তারা কিতা করবো এটা তো জানি না আর কি। তারপরে আপনারা তহসিলদাররে জানাইছেন নি? তহসিলদাররে তো জানাইছি না আমি, তহসিলদারের নাম্বার নাই, কেমনে জানামু? ও, তহসিলদার আইছে না, না? না, আইছে না। এই এলাকার, আপনারা এই এলাকার এমএলএ কে? ম্যাডাম স্বপ্না। MDC? MDC sir Jagadish. জগদীশ। এমডিসি, এমএলএ আইছে দেখছেন নি? আইছে না, কেউ আইছে না। যে সময় মাইট্টা ওয়ালটা যে সময় ফাইট্টা গেছিল, এই সময় কি আপনারা ভিতরে ছিল? ভিতরে ছিল। ও, তারপরে? তারপরে এক ফাটছে দেখি আমরা বাইরে হইয়া পড়ছি আর কি। বাইরে অল্প, অল্প লেগে। আর নাতিন তাতিন লইয়া পরের ঘরো গিয়া এমনি বয়ে রইছি। এমনি অল্প লাগে জানটা বাঁচছে না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই এলাকার নাম কি? এটা হইছে আমরা এই দেশে উলমান্দাই কোন যায়, গ্রামের নাম হইছে কাশিমারাই পাড়া। কাশিং ওয়ারাই। কাশিমারাই পাড়া। কোন পঞ্চায়েত? আমরা থাইপ্লুফাং ভিসি। থাইপ্লুফাং ভিসি। কোন ব্লক? মান্দাই। মান্দাই না? মান্দাই। আপনি বর্তমানে প্রশাসনকে কি বলবেন? প্রশাসনকে বলবো আমি, আমার এই অবস্থাতে একটা আয়া দেখলে আমার পক্ষে খুব ভালো হবে। তারপরে আপনারা কি এখনই কি শরণার্থী যাওয়ার জন্য রেডি? শরণার্থী যাওয়ার জন্য তো লিস্ট টিস্ট দিছে, মানে আমার লগের লোক তারা শরণার্থীর মধ্যে গেছে। আমি ওই দিনের বেলা একটু কোন জায়গায় শরণার্থী এখানে? শরণার্থী মহন্ত চৌধুরী জেবি স্কুল। মহন্ত শিক্ষা। মহন্ত চৌধুরী জেবি স্কুল। আপনার নাম? আমার নাম অমৃত দেববর্মা। অমৃত। কতজন আছে বাড়িতে এখানে? আমরা মোট ছয়জন। ছয়জন এই বাড়িতে না? এখনো থাকার ব্যবস্থা করিনি? কোনো ব্যবস্থা নাই, দেখো না অবস্থা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।